Hello everyone and welcome to Abhith Siksha. This is class 9 science and aji ami physics or notun eta chapter start koribole goi asu. The name of the chapter is Force and Laws of Motion. ঠিক আছে সো নতুন চ্যাপ্টার হয় অকমান কো আগবাঢ়িম বেছি দিঘলীয়া চ্যাপ্টার নহয় ঠিক আছে সো সৰু চ্যাপ্টাৰ হয় ভালকৈ পঢ়িম ক্লিয়াৰ আছে I hope ইয়াৰ আগতে ফিজিক্সৰ আৰু এটা চ্যাপ্টাৰ আছিল মোশন I hope হেতু তোমালকে চাইছা ভালকৈ বুজি পাইছা এন্ড প্ৰ্যাকটিস কৰিছা মোশনৰ পিছতহে এই চ্যাপ্টাৰটো ষ্টাৰ্ট কৰিবা দে So let us start with force and laws of motion. Jihetu first class hoy there is no revision class hai na agor eko bostu revision koribo na lage motion to ebar sai loba etia ajir class ot ami ki ki pohim point number 1 we will study about force mane no ki chapter ot ase je force and laws of motion laws and motion to pisot pohim prothom kotha hoise force ki hoy if you ask me to explain নহলে define force in the simplest way possible তেদা হলে most simplest definition যোনটো মই তোমাকক দিব পাৰো এটোৱে হয় যে a pull a push or a pull is a force কি হয় a push or a pull ঠিক আছে আমি যি কোনো বস্তু যদি পুশ কৰো যদি পুল কৰো তাৰ মানে কি হৈছে আমি এটা force exert কৰি আছো Okay, anything that we push মানে আমি force exert কৰি আছো anything that we pull মানে আমি force exert কৰি আছো হে push আৰু pull টোৱে হৈছে force clear আছে হে force part to আৰু অকন ডিটেইলছ ডিসকাস কৰিম but the definition of force is that only force আমি দেখা পাব নোৱাৰো হয়নে force or direction আছে and force or effects আমি feel কৰিব পাৰো Number 2 we have effects of force or effects or কথা পঢ়িব লাগিব force এনো কেনেকৈ effect কৰে হয়নে নহয় force কি কৰে যেতিয়া আমি কিবা এটা বস্তু পুশ কৰো stationary বস্তু এটা মুভ কৰা স্টাৰ্ট কৰি দিয়ে যেতিয়া বস্তু এটা মুভ কৰি আছে আমি যদি force exert কৰো আমি মুভিং বস্তু এটা কি কৰিব পাৰো ৰখাব পাৰো shape যিকোনো বস্তু ওকে যিকোনো অবজেক্টৰ আমি shape change কৰিব পাৰো with the help of force So in short these are the effects of force tar bisot pohibo lagibo balance force and unbalanced force balance force ki hoy eneka force which is completely balanced moi tumalko eta horu example diu thik ase suppose we have a box ama usor eta box ase thik ase box eta ase and then a falor pra suppose tumi push kori asa a falor pra tumar sibling e push kori ase thik ase ei box to move hobone baru দুইটাই equal amount of force exert কৰি আছে so will this box move the answer is no এই box to move নহয় যদি দুইটা সাইডৰ পৰা equal amount of force দি আছে তেতিয়া হলে কি কয় এটোকে balance force বুলি কয় দুইটা force balance হৈ আছে দুইটা force ইটো হিটো cancel out কৰি আছে hence এই box to move নহয় this is an example of balance force এতিয়া আৰু এটা কথা এই box to কিবা এটা surface ৰ ওপৰত আছে হয়নে so এই box to তললে খুমাই কেলে না যায় এই বক্সটো তললে খুমাই কেলে না যায় বিকজ এই বক্সটোৱে তললে যিমান প্ৰেছাৰ দি আছে ঠিক আছে হে সাৰফেস খনেও হে বক্সটোলে হিমানে প্ৰেছাৰ দি আছে সো এটো কি হৈ আছে এই দুটা ফোৰ্সও ইটোৱে হিটো লগত ব্যালেন্স হৈ আছে ইটোৱে হিটো কেনসেল আউট কৰি আছে ব্যালেন্স ফোৰ্সৰ যদি এক্সাম্পল হুদাই দিস ইজ ওয়ান অফ দি বেষ্ট এক্সাম্পলস দ্যাট ইউ ক্যান গিভ ফৰ আ ব্যালেন্স ফোৰ্স এতিয়া এটো এক্সাম্পলৰে মই সাপোজ কলো যে এ পারসন এ তো তুমি হয় এ পারসন বি তো তোমার সিবলিং হয় তোমার সৰু ভন্টি হয় বা তোমার সৰু ভাইটি হয় ঠিক আছে যেহেতু তুমি ডাঙৰ হয় তোমার স্ট্রেংথ বেছি আছে হয়নে এন্ড যেহেতু তোমার সিবলিং তোমাতকৈ সৰু হয় তাহাতৰ স্ট্রেংথ কি হ'ব অকমান কম কৈ থাকিব সো ইউ আর পুশিং দা বক্স obviously তুমি বেছিকৈ ফোর্স দি আছা হয়নে এন্ড তোমার সিবলিং এ হিমান ফোর্স দিব পৰা নাই সো এতিয়া এই বক্সটো মুভ কৰিবনে বাৰু yes এতিয়া এই বক্সটো মুভ কৰিব কোনফালে মুভ কৰিব তুমি যোনটো সাইডে পুশ কৰি আছা হেতু ডাইৰেকশনত মুভ কৰিব সো দিস ইজ ওয়ান অফ দি এক্সাম্পল ফৰ আনব্যালেন্সড ফোর্স ইয়াতে কি হৈ আছে দি ফোর্সেস ব্যালেন্স হৈ থকা নাই আনব্যালেন্স হৈ আছে এজ আ ৰিজাল্ট এই বক্সটো মুভ কৰিব ক্লিয়াৰ আছে এই গুটেখিনি বস্তু ডিটেইলছত আমি পঢ়িম বাট দিস ইজ দ্য শৰ্ট সামাৰি কি বস্তু কি হয় next we need to study three laws of motion ঠিক আছে এই laws of motion কোনে দিছে নিউটন Sir Isaac Newton তিনিটা laws of motion দিছিলে এই তিনিটা laws of motion কি কৰে motion of an object কেনেকুৱা হলে কেনেকুৱা হ'ব হে গুটেখিনি depict কৰে explain কৰে by the three laws of motion so Newton's three laws of motion আজি ক্লাছত পঢ়িব লাগিব Newton's first law of motion and Newton's first law of motion inertia কথা কৈ আছে okay inertia কি হয় inertia is
the state where an object tends to be at rest, object at rest tends to be at rest, and object in motion tends to be in motion. এনেকুৱা এটা বস্তু যোনটো ৰেষ্টত আছে ঠিক আছে যোনটো মুভ কৰি থকা নাই ৰেষ্টত আছে সেই বস্তুটোৱে ৰেষ্টত থাকিবই বিচাৰিব and এনেকুৱা এটা অবজেক্ট যোনটো সাপোজ মোশনত আছে তেনেকুৱা বস্তুবিলাকে কি কৰিব মোশনত থাকিব বিচাৰিব This is the first law of motion and the object at rest যোনটো বস্তু ৰেষ্টত আছে তাহাতে মুভ নকৰিব until and unless external আমি ফোর্স নিদু and যোনটো বস্তু মোশনত আছে হে মোশনত থকা বস্তুটো ৰেষ্টলে নাহে until and unless আমি external force নিদু in short this is Newton's first law of motion So next আমি পঢ়িব লাগিব about momentum আজি ক্লাছত the last topic will be momentum কি হয় momentum is the product of mass and velocity and momentum আমি symbolize কৰো with the letter p কি বুলি কৈছো it is the product of mass and velocity ঠিক আছে mass and velocity m মানে mass v মানে velocity so এটোৱে হৈছে momentum and every body that is in motion তাৰ কি থাকিব এটা particular momentum থাকিব momentum হৈছে mass into velocity so in short these are the topics যোনটো আজি আমাৰ ক্লাছত ডিসকাস কৰিম এতিয়া অকমান চাই লোৱা এইখিনি টপিক and we will be moving on to the next slides so first topic যোনটো আমি পঢ়িব লাগিব সেই টপিকটো হৈছে force Chapter নামত আছে force and laws of motion. So force কি হয় আমি ভালকৈ বুজি পাব লাগিব. Although মই very beginning ত already মই তোমাকক definition তো কৈ দিছো যে force কি হয় but still আমি আৰু ভালকৈ বুজি পাব লাগিব. So force or definition তো আকৌ এবাৰ চাই লোৱা. Force a push or pull on a body is called force. মনত ৰাখিবা this is the simplest definition that I can give you. Okay? মই নহয় this is the simplest definition that anyone can give you. Force কি হয় a push or a pull on a body is called force মই তোমাক এক্সাম্পল এটা দিছো হা suppose you are pushing a box মানে তোমালকে হে বক্সটোত ফোর্স দি আছে suppose তোমালকে ডোৰ এখন পুশ কৰি আছে মানে তোমালকে ফোর্স দি আছে ডোৰ এখন পুল কৰি আছে মানে তোমালকে ফোর্স দি আছে ঠিক আছে suppose তোমালকে ফুটবল এটা কিক কৰি আছে এটা পিকচাৰ আছে না ফুটবল এটা কিক কৰি আছে মানে কি কৰি আছে তোমালকে ফোর্স দিছে ওকে ইয়াতো এই গাড়ীৰ দৰজাখন তোমালকে পুল কৰি আছে ইট ইজ অলসো আ পুল মানে কি কৰি আছে তোমালকে ফোর্স দি আছে এই গুটেইখিনি কি হৈছে these are all examples of exerting force or definition clear হৈছে এতিয়া চাবা the direction in which a body is pushed or pulled is called the direction of force এই force or direction এটা আছে ঠিক আছে আমি either push কৰিলে কি হ'ব আমি হে বস্তুটো আমাৰ গাৰ পৰা দূৰলে পঠিয়াই আছো সো এই ফোর্স তো কি হৈছে we are exerting the force away from our body direction তো কি হৈছে away from our body and যদি কিবা এটা বস্তু আমি পুল কৰি আছো তেতা কি কৰিম আমি এনেকৈ পুল কৰিম মানে we are exerting the force towards our body এখিনি বুজি পাইছা so direction in which a body is pushed or pulled away from the body নহলে towards the body হেতুৱে হৈছে direction of force a force cannot be seen ঠিক আছে a force cannot be seen আমি force অক দেখা পাব নোৱাৰো ওকে সো তোমালকে দেখি পেলাই কব নোৱাৰা যে কোনোবাই কিমান ফোর্স এক্সার্ট কৰি আছে তুমি এই পিকচাৰখন দেখি পেলাই কব নোৱাৰা যে এই লৰাজনে কিমান ফোর্সতে ফুটবলটো কিক কৰি আছে ফোর্স can never be seen but force can be felt ঠিক আছে আমি ফিল কৰিব পাৰো A force can be judged only by the effects which it can produce in various bodies or objects around us. Force কেনেকৈ আমি জাজ কৰিব পাৰো? Force এটা এপ্লাই হৈছে নে নাই? Force এটা কিমান স্ট্ৰেংথত এপ্লাই হৈছে? হে ফোর্সৰ পাৱাৰটো কি হয়? হেতু আমি জাজ কৰিব পাৰো only and only by the effects. ঠিক আছে? Only and only by the effects which it can produce in various bodies around us. বেলেগ বডিজত যোনটো ইফেক্ট ক্ৰিয়েট কৰিছে যোনটো ইফেক্ট প্ৰডিউস কৰিছে হে ইফেক্টৰ বেসিছত আমি কি কৰিব পাৰো ফোর্সক জাজ কৰিব পাৰো ফোর্সৰ স্ট্ৰেংথ কিমান হয় ফোর্সৰ ডাইৰেকশন কিমান হয় ফোর্স এপ্লাই কৰিছে নে নাই এই গুটেখিনি বস্তু আমি জাজ কৰিব পাৰো force is a vector quantity having magnitude as well as direction vector and scalar আমি অলৰেডি পঢ়ি থৈছো scalar কি আছিল ওকে এটা ওয়ার্ড আছিল নহয় scalar quantity বুলি scalar কি হয় এনেকুৱা এটা quantity where direction is not involved অকল mathematical কি থাকিব numbers থাকিব direction involved নাথাকে
হয়নে অকল কি থাকিব ম্যাগনিটিউড থাকিব ডাইৰেকশন নাথাকে ম্যাগনিটিউডৰ লগত যদি ডাইৰেকশনো ইনভলভ থাকে হেতক ভেক্টৰ কোৱান্টিটি বুলি কোৱা হয় এন্ড ফোৰ্স ইজ আ ভেক্টৰ কোৱান্টিটি কিয় বিকজ মই এটা কৈছো যে ডাইৰেকশন অফ ফোৰ্স কি হয় ফোৰ্সৰ এটা ডাইৰেকশন আছে মানে ফোৰ্স ইজ আ ভেক্টৰ কোৱান্টিটি 1 মাৰ্কৰ কাৰণে খুদি দিব পাৰে যে ফোৰ্স স্কেলাৰ হয় নে ভেক্টৰ হয় যদি ভেক্টৰ হয় কিয় ভেক্টৰ হয় তেতিয়া হলে লিখিব লাগিব যে ফোৰ্স ভেক্টৰ হয় কিয় ভেক্টৰ হয় বিকজ ফোৰ্সৰ এটা পাৰ্টিকুলাৰ ডাইৰেকশন আছে টুৱাৰ্ডছ आवर বডি अवे फ्रॉम आवर বডি ঠিক আছে টুৱাৰ্ডছ সামথিং अवे फ्रॉम সামথিং ফোৰ্সৰ এটা ডাইৰেকশন আছে হে কাৰণে ফোৰ্স ইজ আ ভেক্টৰ কোৱান্টিটি এখিনি ক্লিয়াৰ আছে Now moving on to next slide we have effects of force মই কৈছিলো যে ফোৰ্সক আমি জাজ কৰিব পাৰো ফোৰ্সক আমি ফিল কৰিব পাৰো দেখা না পাও ফিল কৰিব পাৰো হে কাৰণে we need to study the effects of force Number A a force can move a stationary body যি কোনো stationary body মানে এনেকুৱা এটা body যোনটো মুভ কৰি থকা নাই stationary হৈ আছে ৰেষ্টত আছে stagnant হৈ আছে okay stationary body for example ball এটা লৈ লওঁ ঠিক আছে this is our football এই ফুটবলটো মুভ কৰি থকা নাই গ্ৰাউণ্ডত অকল হৰিয়াকৈ পৰি আছে অকনো মুভ কৰি থকা নাই তুমি যেনবা আহিলা ঘৰৰ পৰা দৌৰি দৌৰি আহিলা এন্ড দেন এই ফুটবলটো কি কৰিলা কিক মাৰিলা মানে কি কৰিছা ফোৰ্স এক্সাৰ্ট কৰিছা সো এনেকুৱা এটা বস্তু যোনটো ৰেষ্টত আছে যোনটো ষ্টেচনাৰী হয় এনেকুৱা এটা বস্তু যদি আমি ফোৰ্স এপ্লাই কৰো তেতিয়া কি হয় we can move the stationary body হে বডিটোক আমি মুভ কৰিব পাৰো এই বডিটো কিহত যাব মোশনলৈ যাব ক্লিয়াৰ আছে এই পইণ্টটো মই তোমালোকক এটা এক্সাম্পল দিছো এনেকুৱা বহুত এক্সাম্পলস তোমালোকে ল'ব পাৰা গাড়ী এখন যে ষ্টাৰ্ট কৰে গাড়ী এখন ইনিশিয়ালি ৰেষ্টত থাকে বাট তোমালোকে ইঞ্জিন ষ্টাৰ্ট কৰা তাৰপিছত কি কৰা ইঞ্জিন ষ্টাৰ্ট কৰা গাড়ীখন ষ্টাৰ্ট কৰা হয় না অন কৰা তাৰপিছত এক্সেলাৰেশন দিয়া এন্ড দেন লাহে লাহে গাড়ীখন মুভ কৰা ষ্টাৰ্ট কৰা সো কি কৰিছা তোমালোকে ফোৰ্স এপ্লাই কৰিছা ওকে গাড়ীখন কেনেকৈ ষ্টাৰ্ট হয় তাৰ ভিতৰত আৰু বহুত সায়েন্স আছে হে গুটেখিনি মই নক বাট ইনডাইৰেক্টলি মই কৈ থৈছো যে ইউ আৰ এক্সাৰ্টিং আ ফোৰ্স okay by starting the machine and he force to dia karone tuma gari khon start hoise enuka bahut examples ase thik ase bahut examples ase tumalke examples baki hini bhabi thakiba jodi bhabi nupua teta hole muk koba moi tumalকক di dim number 2 a force can stop a moving body je kono eta body suppose move kori ase he body tok tumi ki koribo para stop koribo para ei je football to tumi kick marisila ঠিক আছে তুমি ঘৰৰ পৰা দৌৰি দৌৰি আহিলা ৰেষ্টত থকা ফুটবলটো তুমি কিক মাৰিলা ফুটবলটো উৰি গল মানে ফুটবলটো মোশনলৈ গুছি গল ফুটবলটো মুভ কৰা ষ্টাৰ্ট হ'ল সাপোজ ফুটবলটো যোনটো ডাইৰেকশনত গৈ আছিল না হনুখত সাপোজ মানুহ এজন আহি গল মানুহজনে কি কৰিব ফুটবলটো আহি আছে সো ফুটবলটো ৰখাবলৈ চাব হয়নে নহয় যদি ডজ কৰিব নোৱাৰে ফুটবলটো ৰখাবলৈ চাব সো কি কৰিব হাতখনে লৈ পেলা ফুটবলটো ৰখাব না নাই So moving bostu eta ami jodi force apply karu moving object eta ki hoy we can stop a moving object hane na football game to dekhise tato to moving football stop kore na cricket dekhisa cricket to moving ball eta stop kore so we can stop a moving body by exerting force bahut examples ase tumalke bas likhi goi thaka okay we have many examples for that number 3 a force can change the speed of a moving body eta ami rokhabo paru and moving body eta ami speed change koribo paru tumi je football to kick korisila manujone hoyto football to nijor hatore pura puri rokhai dile ketia ba enoka hobo pare football to bahut speed ot ahi ase manujon okman jenba boyohosto hoy football to rokhabo noarile so manujone ki koribo football to ki koribo speed to komai dibo है ना ओके हे एग्जांपल तो इमादा ভাল নাছিলে let us take a moving car ঠিক আছে তুমি গাড়ী এখন চলাই আছা এন্ড গাড়ী এখন চলাই প্লে you are going at a very fast speed ৰাস্তা পুৰা খালি আছে তোমালকে বহুত স্পিডত গৈ আছা খপককে দেখিলা যে কোনোবাই ৰাস্তা ক্ৰস কৰি আছে সো কি কৰিবা তোমালকে ফোৰ্স এক্সাৰ্ট কৰিবা হয় না নহয় তোমালকে ব্ৰেকস এপ্লাই কৰিবা ফোৰ্স এক্সাৰ্ট কৰিবা এন্ড গাড়ীখনৰ স্পিড টু স্লো হৈ যাব হয় না হয় হেতু So we can say that force exert korile ami moving body eta speed to komabo paru we can slow down a moving body a force can change the direction of a moving body he football to ja marisla maybe manjone ki korile rokhabo nwarile speed change koribo nwarile but ki korile he manhojone hat khone di football to direction change korile so that he football to koba belegole jay possible hoy etia tennisot ki hoy
the ball is moving only ball airot move kori thake but tumalke ki kora racket use kori pela ball or direction to change kora ball to tumapine ahi ase you will use the racket ball to opposite direction a jabo so moving body tate jodi ami force apply karo direction change hoy moving car ekhon tumi gari khon cholai asa turning eta ahile tumalke gari khon turn koribo lage ki koriba tumalke force apply koriba on the car aru gari khon ki hobo turning lobo direction change koribo so moving body etar ami force exert korile direction change koribo paro clear ase a force can change the shape of a body tumalko usort suppose plastic or ball eta ase okay plastic or tumalko usort ball eta ase clear ase plastic or ball to logot tumi kheli asa and then ki korisa plastic or ball to enke hator majot loisa a faller pora force exert korisa a faller pora force exert korisa duita side pora force exert kori asa suppose teta ki hobo force exert kori thakile plastic ball to ki hobo tar shape to change hoy jabo hoy na hoy try koribole kwa nai don't destroy your ball ঠিক আছে but মই কথাটো কৈছো বস্তুবিলাকৰ শেপ চেঞ্জ হৈ যাব স্পঞ্জ দেখিছা স্পঞ্জৰ টুকুৰা যদি তুমি ফোর্স এপ্লাই কৰা স্পঞ্জৰ কি হ'ব শেপ আৰু সাইজ চেঞ্জ হৈ যাব ইন শর্ট মই এটোৱে ক'ব বিচাৰিছো যে আমি ফোর্স এপ্লাই কৰিলে বডিৰ শেপ আৰু সাইজ চেঞ্জ হৈ যায় there are multiple examples তোমালকে খালি ভাবিলে হয় so these are the effects of force যদি খুদা effects of force কি হয় এইকেটা লিখিব লাগিব along with examples যদি 2 মাৰ্কৰ কাৰণে আহে অকল ইফেক্টস লিখিলে ইট ইজ ফাইন যদি হায়াৰ অকমান বেছি মাৰ্কৰ কাৰণে আহে উইথ এক্সাম্পলস মনত ৰাখিবা উইদাউট এক্সাম্পলস লিখিলে কিন্তু বেয়া হ'ব উইথ এক্সাম্পলস ইউ নিড টু ৰাইট the next topic that we need to study is balanced force কি হয় balanced force মানে নো কি if the resultant of all the forces acting on a body is 0 sabaha resultant force eta body jiman force apply hoy ase যদি হে ৰিজাল্টেন্ট ফোর্স টু 0 হয় তেতিয়া হে that forces are called balanced forces মনত ৰাখিবা if the resultant force is 0 তেতিয়া হে ফোর্স টু balanced force বুলি কোৱা হয় A body under the action of balanced force does not change its position of rest and it appears as if no force is acting on it. Balanced force or under junbur objects thake. Here objects bilakor ki hoy they does not change its position of rest. Mane he restot thake. Tenekwa body bilake ki hot thake restot thake. And it appears as if no force is acting on it. Aru bahiror par dekhunte enekwa lage as if he body tut kuneo force exert kora nai. Ke tug of war tumalke khelisan ha tug of war এনেকৈ ৰছী এডালৰ এফালেও মানুহ থাকে এফালেও মানুহ থাকে দুইটা সাইডৰ পৰা পুল কৰে tug of war হয়নে obviously তোমালকে খেলিছা থাকে tug of warত কেতিয়াবা কি হয় লেফট সাইড আৰু ৰাইট সাইডে যোন দুটা পাৰ্টিয়ে খেলি আছে কেতিয়াবা দুইটা পাৰ্টি ইকুৱেল amounts of force exert কৰে and for a moment এনেকুৱা লাগে যে এই ৰোপডাল অকনো মুভ হোৱা নাই although তোমালকে force apply কৰি আছে for a moment এনেকুৱা লাগে যে এই ৰোপডাল মুভে হোৱা নাই so বাহিৰৰ পৰা দেখিলে এনেকুৱা লাগে যে মেবি কোনো ফোর্স এক্সাৰ্ট কৰা নাই বাট ফোর্স এক্সাৰ্ট কৰি আছে it's just that party A আৰু party B force to কি হয় equal হয় so the resultant force is 0 দেখাত এনেকুৱা লাগে যে force exert কৰাই নাই but force exert কৰিছে resultant force is 0 and this is one of the examples for balanced force clear আছে if a number of balanced force act on a body in uniform motion the body continues to be in its state of uniform motion jodi eta uniform motion ot thoka body eta jodi ki kore force apply kore number of balance force jodi motion ot thoka body eta apply hoy then he body to kintu motion ote thakibo okay tenekwa body eta kintu motion ote thakibo Balance forces cannot produce motion in a stationary body or stop a moving body that they can however change the shape of a body so balance shape e ki koribo nuare balance shape e tahate motion produce koribo nuare eneko eta body juntu restot ase tahe restot thoka body tu motion ole anibo nuare balance force নহলে এনেকুৱা এটা বডি যোনটো মোশনত আছে হে মোশনত থকা বডিটো ৰখাব নোৱাৰে বাট ব্যালেন্স ফোর্সে কি কৰিব পাৰে ব্যালেন্স ফোর্সে বডিৰ শেপ চেঞ্জ কৰিব পাৰে ঠিক আছে এতিয়া কোৱেশ্চনত কেতিয়াবা খুদিব পাৰে যে এই ফিগাৰটো দি দিছে আৰু খুদিছে যে ইয়াতে ব্যালেন্স ফোর্স এক্সাৰ্ট হৈ আছে ফোর্স চাৰিটা টাইপ অফ ফোর্স এক্সাৰ্ট হৈ আছে কিন্তু ব্যালেন্স কেনেকৈ হৈ আছে হেতু খুদিব পাৰে ওকে এটা চাবা এটো এটা হেভি বক্স হয় ঠিক আছে এই বক্সটো বহুত হেভি হয়
ওকে বহুত হেভি হয় তুমি কি কৰিছা তোমালোকে এটো ডাইৰেকশনত পুশ কৰি আছা তুমি এফালে আছা এই বক্সটোক পুশ কৰি আছা ঠিক আছে এই বক্সটোক পুশ কৰি আছা বক্সটো গ্ৰাউণ্ডত আছে সো গ্ৰাউণ্ডে কি কৰিব এটা ফ্ৰিকশন ফোৰ্স কি কৰিব against the motion তোমালোকে বক্সটোৰ যোনটো ডাইৰেকশনত ফোৰ্স কৰি আছা তাৰ অপোজিট ডাইৰেকশনত এটা ফ্ৰিকশনাল ফোৰ্স ক্ৰিয়েট কৰিব ঠিক আছে এটা ফ্ৰিকশনাল ফোৰ্স ক্ৰিয়েট কৰিব সো তোমালোকে এফালে পুশ কৰি আছা এফালৰ পৰা ফ্ৰিকশনাল ফোৰ্স এটা ক্ৰিয়েট হৈ আছে সো তোমালোকৰ ফোৰ্স আৰু এই ফ্ৰিকশনাল ফোৰ্সটো ইটো হিটো কি হৈ যাব কেনসেল আউট কৰিব এজ আ ৰিজাল্ট এই বক্সটো মুভ নকৰে ওকে এতিয়া চাবা force of gravity top to bottom হয় force of gravity কেনেকৈ এনেকৈ ওপৰৰ পৰা তললৈকে পুল কৰে এতিয়া এই force of gravity balance কৰি আছে by the force exerted by the ground হেতু force of reaction বুলি কোৱা হয় force of reaction মানে ground এ এটা equal force exert কৰিব so এই force of gravity কোনে balance কৰি আছে by the force of reaction যোনটো ground এ দিব force of gravity ওপৰৰ পৰা তললৈ আহি আছে এই force of ground টো তলৰ পৰা ওপৰলৈ গৈ আছে so দুইটাই ইটোৱে হিটো কাটিব কেনসেল কৰিব as a result এই বক্সটো পুৰা পুৰি ব্যালেন্সড হৈ আছে এই বক্সটো ৰাইটটো না যায় লেফটটো না যায় টপো না যায় বটমো না যায় একেটা জায়গাতে ষ্টিল হৈ থাকিব ওকে এতিয়া এই বক্সটো ইনিশিয়ালি ৰেষ্টতে আছিল হে কাৰণেহে এই বক্সটো ৰেষ্টত থাকিব ওকে ব্যালেন্স ফোৰ্সে স্টেশনাৰী বস্তু এটা স্টেশনাৰীয়ে ৰাখে মোশনত থকা অবজেক্ট এটা মোশনতে ৰাখিব খালি কি কৰিব পাৰে শেপ চেঞ্জ কৰিব পাৰে সো এই বক্সটোৰ যেহেতু ৰেষ্টত আছিল ৰেষ্টতে থাকিব যদি মোশনত থাকিলে হেতেন তেতিয়া হলে মোশনত থাকিলে হেতেন okay etu clear ase this is all about balance force a last point to important hoy star mark di pelai thoi diba clear ase this is all about balance force pohilu so obviously your opposite to thakibo sage imbalance force to thakibo hana na balance pohilu so unbalanced force nu ki hoy balance or g pohila tar opposite to hoise unbalanced force if the resultant of all the forces acting on a body is not zero jodi resultant force to zero nohoy then the forces are called to be unbalanced forces when unbalanced forces act on a body they produce a change in its state of rest or of uniform motion jetia unbalanced force eta body etat act kore ঠিক আছে তাহতে কি করে they produce a change in its state of rest or of uniform motion তেটা কি কৰিব যোনটো বস্তু ৰেষ্টত আছে হয়তো তাহাতে মোশনত গুছি যাব যোনটো বস্তু মোশনত আছে হয়তো হে মোশনত থকা বস্তুটো ৰেষ্টলৈ আহিব তাহাতৰ ষ্টেট ইন মোশনত চেঞ্জ আনিব কোনে আনিব unbalanced forces state in motionত চেঞ্জ আনিব ক্লিয়াৰ আছে when we talk of a force acting on a body it usually means unbalanced force usually jetia ami ko je force exert hoy ase monot etu rakhibo lagibo je ami unbalanced force kotha koi asu balanced force ok ami particularly mention koro je balanced force kintu jetia ami in general kon hoy je force exert hoy ase monot rakhiba we are talking about unbalanced forces okay eta a figure to so this is a toy car okay toy car hoy তোমালকে টয় কাৰখনক এফালৰ পৰা পুশ কৰি আছে কি কৰি আছে এফালৰ পৰা পুশ কৰি আছে তামা কি কৈছিল অপোজিট ডাইৰেকশনত ফ্ৰিকশনাল ফোৰ্স এটা থাকিব সো এফালৰ পৰা ফ্ৰিকশনাল ফোৰ্স এটা এক্সাৰ্ট হৈছে ফোৰ্স অফ গ্ৰেভিটি টপ টু বটম এক্ট কৰি আছে এন্ড ফোৰ্স অফ ৰিঅ্যাকশন তলৰ পৰা ওপৰলৈকে ৰিঅ্যাক্ট কৰি আছে এটা ফোৰ্স অফ গ্ৰেভিটি আৰু ফোৰ্স অফ ৰিঅ্যাকশন মানে গ্ৰাউণ্ডে যোনটো ফোৰ্স দিব হে দুয়োটা ইকুৱেল হয় সো ইটোৱে হিটো কেনসেল কৰি লব as a result a toy to uporleu move kora nai tololeu move kora nai etia kotha tu hoise tumi je efalor pora push kori asa hoy but force of friction junto hobo na heto comparatively less hobo kyo because a gari khona usort wheels ase so ki hobo a gari khone wheels or help ot move kora start koribo thik ase so your push will কি কৰিব তুমি যে ঠেলি আছা তোমাৰ পুশটো কি কৰিব তোমাৰ পুশটো বেছি হয় as compared to the force of friction and because ইয়াৰ ওচৰত wheels আছে কি হ'ব ইজিলি আকফালে গুছি যাব ক্লিয়াৰ আছে যদি wheels নাথাকিলে হয় maybe force of friction আৰু force of push equal হল হেতনে ইটো হিটো কেনসেল হৈ পেলাই balance force create কৰিলে হেতনে but যেহেতু wheels আছে your push is now stronger than the force of friction
Okay, yaru eta reason ase. First of all, the wheels touching the ground, yar surface area to bahut kom hoy, he karone the force of friction is less. Okay, hetu eta reason hoy tumalke likhi lobo para, he karone force of friction is less. Conclusion etue je tumalke juntu force di asa tumalko force to besi hoy, and a car khon kon phale jabo, a car khon e phale move koribo. Force of friction ok overcome kori pele e phale move koribo. Move korilan hoy, rest thoka bostu eta move korilan hoy. This is an example of unbalanced forces. Clear ase?